Uroe akhirat untuk singoh. Uroe akhirat, hai Tuhan na, na rasui na. Na peuleueh lôn, na malaikat cit lam uroe akhirat, kan? Hai di bangke, di udeb, kan? Ya, adak Nabi udeb cit, ilée peue-peue, kan? Bangkét dan awai laén, hana laén lé keu bangkét Nabi. Lé nyan baru laén-laén, kan? Ya, ban. Jadi, Allah, ya, ban, Allah hana meuteumpat, hana meujihat. Tuhan na, dunia akhirat na Tuhan. That dunia, dunia hana lé keu akhirat, Tuhan teutap na lagée na awai geuh. Lagée awai meunan lagée, kan? Hana hilang-hilang, hana maté-maté ilée Nabi. Nyan Nabi buah peuet ilée, kan? Bangkét. Ya, jadi, nyang meukeusud jih, bék meunyimpang nyang keuh, bék sagai-sagai taiktikeuet nyang kon iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang kon iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, miseue meusaboh Tuhan ngon Nabi. Ya, Tuhan kon na di mana-mana. Ya, pat mantong beuda na Tuhan. Nyan beuphom makna, geuh nyan, tapi peue makna na? Pat nyang peue mantong takalon, beuteuingat pada Tuhan nyang peugét jih. Miseue nyoe kaca nyoe, nyoe langét bumoe. Di takalon langét. Nyang kon Tuhan geuduek langét, peucit, di takalon langét dumnan manyang. Tuha peumanyang takalon gunong dumnan, dua, oh, dumnan lhok. Nyan na Tuhan, peue Tuhan? Teuingat kepada Tuhan nyang peugét. Sabab hana jeuet na beunda hana ureuëng peugét. Sabab beunda nyan mandum tan asai, meunyo hana ureuëng peugét, pane jeuet mungken na keudroe, kan? Jadi, meunyo meunan jeuet bék tapike, pat nyang na beunda, inan Tuhan lam beunda nyan. Nyan meusaboh inti keu Tuhan, nyan iktikad sesat. Ya, meunyo taiktikad, peue mantong takalon teuingat kepada Tuhan nyang peugét, nyan jeuet. Ya, nyan makna ureuëng peugah, Tuhan ada di mana-mana. Peue di mana-mana ada, peue mantong takalon beuteuingat kepada Tuhan nyang peugét. Bék taiktikad, pat nyang na beunda, inan na Tuhan. Berarti meusaboh Tuhan ngon beunda. Nyan iktikad nyang murtad. Ya, nyan hana deuh uroe akhirat. Ya, jadi meunan, aman Tuhan lahé dan baten. Lahé Tuhan ngon dali. Ya, hai baten, ke? Dan kalon zat Tuhan hana. Kecuali uroe akhirat, teungoh soe nyang peukalon. Ya, dunia di takalon Tuhan, kan? Ya, bék lagée iktikad talek buta, di keucae jih, adak bukan pada ngon beudé krieng, ka dikung nyang Allah Taala. Pikir Tuhan ka jarpé. Na geumeusaboh ngon idéh. Ha, aduh. Ya, Tuhan baten. Ya, malah lahé peue? Deungon dali. Ya, deungon dali mandum tiep pada tu, kiban lahé kana dali. Ya, jadi bersama demikian secara singkat. Ya.